Saludi e beni agataus cun Trassas e Valentina, chi oi s'at a mostai una trassa chi at a tenni sa pibirista crara, intamis chi is ogus ant essi beni oscurus, casi nieddus. Cumentzaus ponendisì una bona crema idratanti in totu sa cara. Arregordaus dogna borta ca custu de idratai sa peddi antis de si ponni belletus est una cosa meda importanti chi depeus fai dogna borta, custu po po no imbeciai sa peddi cun is belletus chi poneus in pitzus e po chi sa peddi siat pronta a arrici totu is belletus chi in segus andaus a ponni. Immoi andaus a si ponni una crema de colori po ammontai is ogheras. Valentina ddu ponit cun su tubetu suu e at imperau unu colori adatau inditau a is ogheras suas. Cun su poddi andaus a dda spartzinai beni beni aici chi sa peddi asuta is ogus ndi dda potzat aciupiri e si ndi andit cussu colori oscuru chi esteticamenti no si praxit. Bieus chi giai sa parti de s'ogu arresurtat luminosa e crara crara. Sigheus cun su poddi spartzinendiddu, abarrandu sempri in s'arrastu de s'ogu, nareus in cussu, in sa forma circulari chi ndi pigat totu su campu 'e s'ogu, e passaus a si ponni unu pagheddu de tinta de basi opaca. Ndi poneus una unas cantu una cantidadi minima in dogna parti de sa cara, fronti, trempas, brabita e sedda 'e su nasu e sempri cun is manus andaus a dda spartzinai beni beni in totu sa carri de sa cara. Passendi giustu giustu innui eus postu antis su produtu po amontai is ogheras, chena ci passai asuta 'e s'ogu ca giai eus postu su belletu chi dexit a cussa parti de sa cara. Passaus sceti su tanti po amontai, nareus, s'aciungidura intre dus belletus e po ddus amesturai unu pagheddu. Immoi Andaus a si ponni unu currigidori de ogheras, chi no est su matessi produtu chi eus imperau antis, ca antis fiat una crema coloria, custu est unu currigidori. Est un'atru produtu chi andat a ndi bogai definitivamenti cuss'umbra antiestetica asuta 'e s'ogu. Ddu poneus cun is poddis, cun su tubetu suu cumenti a sempri e cun sa spugnetta andaus a ddu spartzinai e a ddu fissai beni beni. Cun corpiteddus ligerus fintzas a candu su produtu nc'est intrau a sa peddi. Immoi andaus a si ponni unu pagheddu de cipria in totu sa cara. Cun movimentus cumenti fait Valentina, unu pagheddu tundus, nareus, movimentus in tundu, aici chi agiudant sa cipria a nc'essi aciupia de sa peddi de sa cara. Ponei, ndi poneis in fronti puru, beni beni, sempri cun is matessi movimentus, in is trempas, in is murrus, issa passat, Valentina est passada puru in pitzu 'e is lavros, depeus arregodai che is lavros depint essi sempri, depint tenni sempri su matessi colori de de sa cara, no depint arresultai ne prus crarus ne prus oscurus. Immoi andais cun d'unu pinzellu a ndi bogai sa cantidadi de cipria chi eis postu in prus. Passendidda dilicada e ligera in totu sa cara, po chi no abarrit produtu amuntonau. E passaus a pintai is ogus chi eus nau oi ant a essi una pibirista crara crara, intamis chi is ogus ant essi beni sinnaus de oscuru nieddu. Andaus a ponni sa basi, cussa chi narant primer in limba stràngia, ddu spartzinaus cun su didu e amontaus totu sa pibirista. Immoi passaus a si ponni un'umbritedda colori aràngiu e andaus a partiri de sa prica de s'ogu, innui s'ogu si nci ponit in s'ossu, precisamenti bieis cumenti est fendi Valentina. Serrat unu pagheddu s'ogu, su tanti de podi de podi biri s'umbra innui abarrat sa ponidura 'e s'ogu e giustu in cui andais a ponni cust'umbritedda colori arangiu. Andendi conca a susu chena nci apicai tropu po amontai s'arcu de is supracillus. Una 'orta chi dd'eis postu andais cun unu pinzellu limpiu e ddu sfumais unu pagheddu. Feis su matessi in s'atru, bieis ca parteis giustu giustu de innui s'ogu si nci ponit in s'ossu, sa pibirista nareus, o sa parti moviditza de s'ogu, e ddu spartzinais po beni, luegus pigais su pinzellu limpiu e andais a ddu sfumai beni beni. Passendi un'atra 'orta in pitzus. Immoi andais a pigai unu pagu de umbrita niedda e andaus a sinnai unu pagheddu de prus sa ponidura 'e s'ogu. Non ndi pigheis tropu de custu de cust'umbrita niedda ca no depeus fai unu traballu tropu grai. Ndi pigais una cantidadi in base a su pinzellu, bastat a pigai unu pinzellu piticu e sa cantidadi de prodotu puru chi eus a ponni at a essi pagu. Feus su matessi in s'atru ogu. Sinnaus sa ponidura 'e s'ogu. Moi pigais su lapis nieddu e andais a fai una linea in pitzus de custu sinnu fatu pagu antis cun s'umbrita niedda. Su nieddu antis serbit po chi immoi su lapis si fissit beni beni in sa ponidura 'e s'ogu, sena si scallai imbrutendi totu sa pibirista. Andais a fai unu tretu in pitzus de cust'umbrita niedda e cun su pinzellu andais a ddu sfumai beni beni, abarrendi in pitzus de su sinnu, circais de tirai conca a sa punta 'e s'ogu, abarrendi sempri in custa linea chi fait sa pibirista candu si nci ponit in s'ossu. Duncas sceti in sa parti de aintru, in sa parti cofuda nareus o funguda de s'ogu chi andaus a ponni custu nieddu. Agiudaisì cumenti a Valentina cun s'atra manu, aici tirai tirendi sa peddi su pinzellu traballat mellus e podeis sfumai beni su lapis. Passai a fai su matessi in s'atru ogu, abarrendi in su tretu chi eis fatu antis cun s'umbrita, andais tirendi unu tretu chi andit, chi passit aintru e abarrit aintru de su fungoru de sa pibirista e andit conca a sa punta 'e s'ogu, firmendisì prus o mancu a mitadi tretu. Immoi cun su pinzellu andais tirendi e immoi sì chi si podeis istesiai unu pagheddu de prus arribendi casi a sa punta 'e s'ogu o innui s'ogu cumintzat acanta 'e sa sedda 'e su nasu. Agiudaisì tirendi sa peddi ca est unu pagheddu, istrobat unu pagheddu sa sa peddi de s'ogu no est beni beni sparta e duncas benit unu pagheddu strobosu a tirai cun su pinzellu, però chi s'agiudaus cun sa manu est unu traballu chi si podit fai simpli simpli, passai su pinzellu e sfumai beni beni su lapis chi eis acabau de ponni. Depeis casi arribbai, eus nau, a su cumintzu 'e s'ogu. Immoi pigais un'umbrita bianca e dda poneis in totu sa pibirista moviditza. Ah, Valentina antis at aciuntu unu pagu de umbrita niedda e dd'at posta in susu po, craramenti, po fissai beni su lapis a sa pedde 'e s'ogu. Duncas nd'eus postu unu pagu antis su lapis e unu pagu a pustis. Immoi sì andaus a ponni s'umbrita bianca crara crara in totu sa pibirista. Un'umbrita in pruini de ponni cun su pinzellu, bieis chi Valentina est umperendi unu pinzellu a lingua de gatu si narat, chi est grussa ma fata beni disegnada in sa punta e duncas agiudat a ddu spratzinai cumenti si depit. Andaus a fai su matessi in s'atru ogu. Poneus custa umbrita crara bianca in totu sa pibirista moviditza. Donendi cropiteddus po fissai beni, po chi s'umbrita si si fissit beni beni a sa peddi de sa pibirista. Immoi andaus a pigai unu pagheddu de nieddu e andaus a defini mellus Su traballu chi eus fatu antis cun lapis e umbrita niedda. Aciungeus unu pagheddu ca ponendi s'umbrita crara dd'eus unu pagheddu imbrutau, duncas andaus a dda torrai a passai po beni chi ndi torrit a bessiri beni beni su colori oscuru. Sempri abarrendi aintru de sa plica de sa pibirista. Immoi pigaus unu lapis nieddu e andaus a si fai unu tretu in pitzu de is de is cillus de is pibiristas de s'ogu. Unu tretu fini fini de sa punta 'e s'ogu fintzas a sa coa tirendi unu pagheddu conca a s'acabu de s'umbrita in susu, sempri donendi custa forma unu pagheddu allonghiada o a mendula a s'ogu ca ddu fait prus bellixeddu, nareus, donat a sa mirada una bisura, una mellus bisura. Feus su matessi in s'atru ogu, tiraus beni beni e andaus a sfumai su lapis nieddu cun d'unu pinzellu limpiu. Arregodaisindi ca is pinzellus dogna 'orta chi si trassais ddus depeis limpiai cun produtus apositus, mali chi andit cun acua e saboni, acua acua tebidi e saboni, o de sinuncas si comprais unu produtu particulari chi est una specie de produtu de de su petroliu chi serbit a limpiai is pinzellus chena ddus ddus destrui aici chi abarrint in su tempus si durint sempri nous, ca chi ddus lassaus brutus sa sa borta sighenti teneus problemas. Passai su lapis nieddu in sa parte 'e giossu puru, asuta de sa pibirista, de is pibiristas de giossu e arribais o lompeis fintzas a sa coa de s'ogu. Custu lapis puru, in giossu puru andais a ddu sfumai beni beni cun su pinzelleddu piticu. Dogna parti de sa cara andat a tenni abisongiu de unu pinzellu de misura diferenti e segundu puru sa sa mannaria de su de su traballu chi depeus fai. Custa est una linea fini fini e duncas imperaus unu pinzelleddu fini, cumenti a candu pintaus. S'aciungeus a sa linea de susu e sfumaus beni beni su belletu, arribendi giustu giustu a su cumintzu de is pibiristas. Immoi andaus cun su pinzellu a torrai a a passai sa parti de ombretu e andaus a si ponni una lapis craru in sa parti de aintru de s'ogu. Duncas chi siat beni beni intonau cun su craru de sa pibirista e ci siat cuntrastu forti intre su nieddu de foras e su craru de aintru. Feus su matessi in s'atru ogu e passaus a si ponni unu pagheddu de umbrita crara bianca in sa parti innui s'ogu cumintzat, duncas innui s'aciungint sa parti de susu e sa parti de giossu. Andaus a ponni cun su pinzelleddu fini fini, piticheddu, custu cust'umbrita crara. E bieus giai chi su belletu donat una bella bisura a is ogus, ddus fait mannus e e bellus. Immoi andaus a si ponni unu pagheddu de umbrita niedda cun unu pinzellu diagonali e andaus a fissai su lapis nieddu chi eus postu in susu e in giossu. Ca is produtus cremosus chi tendint a si scallai tocat dogna borta a ddus fissai cun unu produtu in pruini chi firmit apuntu custu custu protzessu de de scallamentu e chi abarrit su belletu abarrit assetiau po unas cantus oras sena s'arruinai. Feus su matessi in s'atru ogu, pigaus custa umbrita niedda e andaus a dda ponni in pitzus de su lapis chi eus imperau po fai custu tretu oscuru in susu e in giossu. Pigais su pinzelleddu e andais a spartzinai mellus su nieddu e immoi andais a si ponni Unu pagheddu de umbrita crara crara asuta de s'arcu de is supracillus. Custa est una faina chi fadeus dogna borta e serbit a ndi pesai is supracillus e a oberri sa castiada, donendi una bella forma cumenti a alas de cau marinu a is supracillus. Immoi andaus a dda sfumai, a sfumai su traballu de su primu, de sa primu umbrita cun custu chi eus postu immoi e passaus a si ponni unu pagheddu de mascara in is cillus o pibiristas, sempri cun su matessi Sistema, partendi de sa basi andaus conca a susu movendi unu pagheddu a dereta e a manca sa scovita chi imperaus po ddu ponni. Est importanti a partiri de sa basi ca serbit a ndi pesai beni beni is pibiristas e in prus a no carrigai tropu sa punta de sa pibirista lassendi sboida e in prus bruta de S'arrastu de is umbritas chi eus postu, intamis chi ponendi su mascara ddas limpiaus, petonaus e separaus po beni. Ndi poneus unu pagheddu in is pibiristas de giossu puru, traballendi prus che totu in is pibiristas de costau ca funt is prus longas e is chi si bint mellus, e andaus a si petonai cun sa scovita is supracillus. Cumenti a dogna borta, andaus a si ponni unu pagheddu de umbrita colore castàngia opaca po donai forma e e po prenni is is supracillus chi eus, cussus puru si funt imbrutaus in s'interis chi femus trassendi is ogus e sa cara. Andaus a s'atru, preneus aintru, donaus forma e defineus e tiraus conca a sa fini, a sa punta de is supracillus, donendiddi unu pagu de colori e bideus chi in sa cara de Valentina po nai immoi is supracillus tenint su matessi colori de is pilus. Duncas no tenint una una bisura artifitziali ma parint issus. Immoi andaus a fissai cun su fissadori in gel chi agatais in is butegas chi bendint produtus po si trassai. Ddu spartzinaus beni beni e andaus a torrai a petonai cun sa scovita po is supracillus. Aici chi su fissadori no abarrit arrumbulonis in is pilus de is sobracillus ma si spartzinit po beni, lassendi is sobracillus su prus naturali possibili. Immoi andaus a si ponni in is trempas unu pagheddu de fard, unu colori naturali. Duncas podeis imperai unu beige, unu colori unu colori arrosa craru o unu un'arrubiu delicau, su prus naturali possibili, ca tenendi is ogus meda pintaus no netzessitaus de si ponni meda belletus in s'arrestu de sa cara. In is lavrus cumentzaus ponendisì unu pagheddu de arrubiteddu naturali cun su pinzelleddu. Arregodaisindi ca fintzas is pinzellus po imperai in lavrus e ogus funt funt diferentis, duncas bosatrus puru depeis circai de ddus tenni beni separaus ca tenint funt diferentis po Po grussesa, po calidadi de pilu, po nai po is murrus depint essi unu pagheddu prus tostaus de cussus chi imperaus po sa pibirista, ca depint spraxi unu produtu chi est de cunsistèntzia diferenti. E duncas dònnia parti de su corpus tenit su pinzellu suu aici cumenti su belletu. Ddu poneus in su lavru de giossu puru, abarrendi giustu giustu aintru de su disignu de is lavrus nostus e andaus a si ponni unu pagheddu de lapis, sempri colori naturali, color'e carri podit essi chi si nerit. E certu in sa butega de is produtus custu lapis est inditau cumenti a colori nude, iat a essi spollincu, duncas su colori de sa peddi a su naturali. Andaus a sinnai sa parti de a foras de is lavrus, giustu po cuntenni s'arrobiteddu. Immoi passaus a ponni in sa parti de mesu de is lavrus una unu lapis grussu, sempri custu colori color'e carri, sceti in su tzentru. Oi puru su traballu est ispantosu, s'abetaus cun Trassas e Valentina.